Республика водзӧ отсасьӧ фронтлы. Тайӧ лунъясӧ отпускалысь боец корис передӧвӧйӧ полноприводнӧй автомобиль. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти пырысь-пыр имущество комитет сетіс машина «Добрая республика» фондлы. А сійӧ салдатлы. Регыд боец мунас служитны «Ниваын». Висьталас Наталья Муравьёва. «Нива» машина боечьяслы ёна колӧ передӧвӧй вылын. Сійӧ оз пов лёк туйысь, кокниа позьӧ дзоньтавны. Ранитӧмаӧс сійӧн он ну, но позьӧ вайны оборудование. Так как она коротенькая, маленькая, как бы, ну, юркая, там. Сійӧ дженьыдик, ичӧт, сюся ветлӧ, пуяс костӧд. «Нива» асьсӧ бура петкӧдліс. Хороший автомобиль. Бур машина, абу яндзим сетны миян военнӧйяслы служитас кыдзи колӧ. Башка позывнӧя боец воліс Сыктывкарӧ отпускӧ, олыштіс семьякӧд и корис регионлысь машина. Гоз-мӧд лун мысти пукалӧ нин руль сайын, шуӧ, республика ёна отсалӧ. К людям обратились, быстренько среагировали. Йӧз дорӧ шыӧдчи, ӧдйӧ вӧчисны документъяс, ставсӧ, мый вӧлі заявкаын, согласуйтісны, ошкисны, шуисны: ми отсалам, ӧд ті миянӧс доръянныд. Машинакӧд сетісны дизельнӧй генератор, кӧлесаяс да колана оборудование. Регыд мӧдӧдчас Херсонлань водзӧ служитны. Наталья Муравьёва, Анна Зубарева, Павел Королёв, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.